Оны айрым бир тарих инде иҫләгән саҡта яҙып ҡалайым тигән һымағыраҡ маҡсат менән яҙам. Инде бер әкәмәт кешемен инде. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тыңлаусылар. Сәләм, Марина, сәләм, Физалия һәм Рәлиә. Сәләм, сәләм. Сәләм, Рәлиә, сәләм, ҡыҙҙар. Сәләм. Бөгөн беҙ эфирыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Иҫкә төшөрәм, беҙҙең ҡунаҡта танылған башҡорт блогеры Рәлиә Королёва. Рәлиәне әсәлек темаһына ла әҙерәк һөйләндереп алдыҡ, әммә мине тағын башҡа темаларҙа ҡыҙыҡһындыра. Рәлиә беҙҙең бик үҙенсәлекле кеше бит инде, белеүебеҙсә. Ул биләүестәр эшләүҙән тыш, вайндар төшөрөүҙән тыш, шулай уҡ хикәйәләр ҙә яҙа. Рәлиә, мин хикәйәләреңде уҡыштырғылап барам, бигерәк ҡыҙыҡ яҙаһың, һинең һәләтең дә бар. Шуны китап итеп баҫтырырға теләгең юҡмы, әллә тәҡдимдәрҙә булғаны юҡмы? Тәҡдимдәр булғаны юҡ. Булыр ул, Алла бирһә тиген. Хикәйәләрҙе мин бәләкәйҙән шул әҙерәк хыялыйыраҡ, бик ижади бала булдым инде. Һәм иншалар күп яҙа торғайным, күп уйлана торғайным. Баҫыуға сығып, үҙем уйлап йырҙар йырлай торғайным, теге һыйыр эҙләгәнде быҙау эҙләгән саҡта тигән һымаҡ. Һәм бәләкәйҙән мәктәптә уҡығанда Аманат журналы менән ныҡ яҙыштым. Унда Йәш хәбәрсе тигән танытма ла бирҙеләр миңә. Һәм шул хикәйәләрҙе мин үҙемдең бәләкәй саҡтан алып, миҫал һымағыраҡ итеп яҙам. Унда үҙемдең айырым аккаунтым бар, унда хикәйәләремде йыйып барам инде. Бала саҡ хәтирәләренә таянып яҙылған бер ултырып уҡырлыҡ хикәйәләр тип, Кесерткән турғайы тигән аккаунтым бар. Унда мына ысынлап та үҙемдең башым аша үткән ҡыҙыҡлы хәлдәр, йәиһә киреһенсә ултырып иларлыҡ хәлдәрҙе иҫкә төшөрәм дә, бер яҡтан мин уны кешегә ҡыҙыҡ булһын өсөн яҙам инде. Мына кешеләр ысынлап та уҡыйҙар, оҡшаталар. Икенсе яҡтан, мына мин шул детальдәрҙе әлегә иҫләйем, иҫләгән саҡта яҙып ҡалайым тигән һымағыраҡ маҡсат менән яҙам, көндәлек һымаҡ. Сөнки мин уларҙы уҡыһам, нисектер шул хәтирәләргә бирелеп, бала саҡта иҫкә төшөп, ял итеп алам, медитировать итеп алам тигән һымаҡ. Әлбиттә, элекке ваҡытҡа, үткәндәргә таянып йәшәү ул ҙур хата. Шуға ҡарамаҫтан, мына шул элекке бәләкәй саҡҡа ҡайтыу, мин ҡайтып, шул хистәрҙе яңынан тойоу минең өсөн ҙур күңел йыуанысым тип әйтәйем инде. Әле китап сығарырға теләк бар ул, әммә ләкин минең хикәйәләрем әлегә әҙерәк. Подписчиктарым 800-гә туҙып бара шикелле булай. Һәм унан тыш мин Иблис Раузалыр тигән повестьме, нимәме, әле уйлап роман буламы, белмәйем. Яҙылып ята, яҙылып бөтмәгән, дауамы булыр тип уйлайым. Шулайыраҡ инде әлегә. Пландар бар. Әле шул беҙҙең инде әсәйҙәрҙең ваҡыт яғынан тығыҙ инде. Бөтә яҡтан да тартып маташам. Әсәйем дә әрләй торғайны. Мәктәптә бараң да, 5-6 түңәрәккә яҙлаң да, инде 1-2-һен генә һайлап шунда ғына йөрө тип әсәйем әрләп тә бөтәй торған. Яҡ, миңә бында ла барырға кәрәк, бында ла барырға кәрәк тигән һымаҡ. Бер ҙә үҙгәрмәгәне, мин шул уҡ Рәлиә, вайнын да төшөрөп маташам, биҙәүестәрен дә эштәп маташам, хикәйәләрен дә яҙам. Инде бер әкәмәт кешемен инде. Шундай ҙур пландар менән йәшәп ята икән Рәлиә. Һәм минең өсөн Рәлиә ул гел блогер һымағыраҡ итенде, шул одногруппниктың хатыны кеүек асылды ла. Шул хәҙер биҙәүестәр барып һатып алдым, рәхәтләнеп. Рәлиә, һин электән үк ижад менән шөғөлләнергә ярата инем, үҙеңде ижад кешеһе тип билдәләйһең. Ә ниңә һөнәрең буйынса һин информатика юлын һайланың? Шуныһы ҡыҙыҡһындыра хәҙер. Нишләп журналистика түгел, йә берәй филология? Уныһы айырым бер тарих инде. Мәктәпте бөткәс, мин башҡорт теле, филология һәм журналистика факультетына тип уҡырға инергә теләк менән Өфөгә килгәйнем, Башҡорт дәүләт университетында. Ул ваҡытта был специальность ныҡ билдәле ине, конкурс ныҡ ҙур ине, һәм бюджет урынға мин үтеп инә алманым. Үтеп бюджет урынға уҡырға инә алмағас, үсегеп, илап тигән, кире ҡайтып киттем. Шунан ҡайтып, Сибай ҡалаһындағы педагогик колледжға уҡырға индем, информатика уҡытыусы булып. Унда инде, ана шулай итеп, буған нәмәм үс итеп минең килеп сыҡҡан. Үс итеп ҡыҙыл дипломға тамамлап, үс итеп Башҡорт дәүләт педагогия университетына уҡырға индем. Уныһы ла
баштараак башкорт тили филология факультетына тип уйлагайным иде. Шунан инглиз тили окутусум колледждагы әйттеләр. Башкорт телен һин былай да беләһең, инглиз телендә генә укырга ин тигәс, сит ил телдәре факультетына укырга индем дә, шунда укып беттем инде. Бөтә яклап та мына тартып маташтым үземде. Афарин. Бөтә яклап та килгән. Эйе. Төрле профессияларга эйә булып сыккан икән Рәлия. Блогерлыктан башка шулай ук бидәүстәр менән шөгыльләнә. Мин рәхәтләнеп матур башкорт стилендә эшләнгән алкаларды тагып йөрим. Күргән кеше кайдан алдың, кем эшләне дип һорап алалар. Һәм дә шулай ук хикәяләр яҙғанын белеп алдык. Кадерле тыңлаусылар, һеҙ уларҙы ошо яҙылған пост астында аккаунттарына инеп ҡарай алаһығыҙ. Һәм Рәйлә, күбеһе һине бит ҡарап баралар бит инде, кемгәлер менә ысынлап та күңел асып ҡына алырға, көлөп алырға. Рәлиә бөгөн нимә төшөрҙө икән, байын инеп ҡарайым әле тип кенә күҙәтәләр бит инде. Ә бөгөн мына һин үҙеңде икенсе яҡтан беҙгә астың, шуның өсөн һиңә ҙур рәхмәт. Һин тәрән уйлы икәнһең, философик яҡтан төрлө фекерҙәрең бар икән, шулай уҡ нигеҙле икәнең күренеп тора. Шуға ла беҙҙең беренсе ҡунағыбыҙ ысын күңелдән һиңә шул рәхмәтебеҙҙе белдергебеҙ килә ине. Үҙегеҙгә рәхмәт. Эйе. Рәлиә, ысынлап та ҡунаҡҡа килеүең өсөн рәхмәт. Беҙҙең проектка ышанып, иң беренсе ҡунаҡ булып килеүеңә рәхмәт ысын күңелдән. Шунан иң һуңында тағы ла бер һорауыбыҙ бар. Һинең үҙеңдең киләсәккә ниндәй пландарың бар? Артабан нисек барасаҡ был блогың, эшең, декреттан сыҡҡас, нисек күҙ алдына килтерәһең? Бер яҡтан әҙерәк ҡурҡып торам әле ул. Мына февраль айында декретым тамамланырға тора. Эшкә сыҡһам, өй, балалар, бөтәһен дә өлгөртә алырмын микән? Бидәүстәр булһа, вайндар төшөрмәҫмен микән? Төшөрөп өлгөрөрмөн микән? Тигән һымағыраҡ уйҙар борсой, әлбиттә. Әммә ләкин күпме кешегә ваҡыт бирһәң дә, ул етмәй тигәнерәк төшөнсә бар бит инде. Ваҡытың тығыҙыраҡ булған һайын эштәрҙе күберәк өлгөрәһең тигән фекер ҙә бар бит инде. Шуға мин булған нәмәне эшләп өлгөрөрмөн тип уйлайым, тырышырмын. Блогымды ташламаҫмын, һирәгерәк сыҡһам да, бәлки әҙерәк кенә блогым һүлпәнәйеп тә ҡуйыр. Тик нимә тип кенә әйтермен, ваҡытында минең ирем шулай тип әйткәйне үҙемә. Һине ысынлап ҡараған, һине ысынлап яратҡан кешеләрең нимә эшләһәң дә улар һинең менән ҡаласаҡтар аҙаҡҡаса тип әйттеләр. Шул девизға придерживаюсь тип әйтәйем русалап әйткәндә. Ысынлап та мине ҡараған, мине тыңлаған кешеләре минең менән ҡаласаҡ ул. Шуға булдырырбыҙ, пландарға килгәндә әллә ни ҙур пландар ҡормайым, хыялдарым бар әлбиттә. Пландар әҙерәк ҡайбер ерҙәрендә сер дә булып ҡалыр. Проекттар, уйҙар, идеялар бик күп, Аллаға шөкөр. Аллаға шөкөр. Ярай. Афарин, Марсель, ундай иң дөрөҫ һүҙҙәр табып әйткән. Ысынлап та шул беҙ һинең менән булып ҡалырбыҙ, Рәлиә. Попробуйте только отписаться тиген. Мин шулай ҡурҡытам бөтәһен дә тиген. Был ысынлап та шулай бит инде. Өйҙә бала менән ҡыйын, шунан ниндәй проблемалар, уны же асыҡларға кәрәк. И Рәлиә, ысынлап та шуның яҙғаны миңә оҡшай, башҡорттарҙан беренсе булып. Уны бит хатта урыҫтар ҙа яҙмай ул теманы. Был йәһәттән Instagram әҙерәк барыбер ябыҡ платформа. Мына TikTokка әйткәндә, һеҙ TikTokта бармы? TikTokта ултыраһығыҙмы? Эйе. TikTokта кешеләр ниндәй бар, шулай улар. Балаларҙың унитазда щеткамен болғап торғанды һалалар, болғанып балаларын ашағанын да һалалар. Кешеләр хейт итәләр тип ҡурҡмайҙар, һалалар. Инстаграмда әле ул яҡтан ныҡ үҫешеп етмәгән, кеше күберәк матур тормош күрәтергә тырыша, ҡыйын яҡтарҙы, ауырлыҡтарҙы йәшерергә тырыша. Шуға ҡарамаҫтан мин мына балаларымдың сыйылдағанын да һалам, ҡайсаҡ бысыраҡ йөрөгәндәрен дә һалырға могу. Ниндәйҙер TikToктан айырмалы рәүештә Инстаграмда русап әйткәндә грань бар. Ана шул граньдан сыҡмай матур тормош күрһәтеү ул күбебеҙҙә бардыр ул. Матур фотолар һалып, кисә генә класташы менән һөйләшкәйнек шул турала. Ул әйтә, мына минең бер дуҫым бар ти инде, машинаһы Мерседес, ҡиммәтле кейемдәр, ҡиммәтле сәғәт менән йөрөй ти, ә үҙенең өйө лә юҡ, бермәһе лә юҡ ти, кредиттар вис алған ти. Нисектер мына шул бай тормош артынан ҡыуып, беҙ үҙебеҙҙе алдаған һымаҡта килеп сыға бит инде. Ана шул мин ул яҡтан
әҙерәк баланс тоторға тырышам. Нисектер матур яҡтарын да күрһәтәм, насар яҡтарын да күрһәтәм. Насар яҡтарын күрһәтһәм, әҙерәк әрләнеп та алам шунда. Шулайыраҡ инде. Рәлиә, һин үҙеңдең менән яҙылыусыларыңа нимә тип әйтер инең? Әйтер нәмәләремде мин постта яҙам тигән. Нимә тип әйтер инем? Ниндәй генә тормош хәлдәре килеп сыҡһа ла, сыҡмаһа ла, кеше үҙе булып ҡалырға тырышыр ине. Блогерҙар бөтәһе лә идеаль тормош алып бара икән тигән уйҙан әҙерәк арынырға кәрәк. Бөтәһе лә кеше, һәр кеше үҙе уникаль, һәр кешенең үҙенең тормошо ҡыҙыҡлы булырға тейеш, һәм үҙеңдең тормошоңдо ҡыҙыҡлы итеү өсөн һинән башҡа берәү ҙә уны ҡыҙыҡлы итмәй. Шулайыраҡ инде. Ҡайсыҡ мин аптырап та ҡуям. Үҙем юҡ бар нәмә төшөрәм дә һалам да. Мине нимә тип ҡарайҙар икән? Минең нисек көндәлек тормошом кемгә ҡыҙыҡ икән тигән дә уйҙар килә башҡа. 2000 ярым, 3000 кеше ҡараһа, мине нимә тип ҡарайҙар икән тип тә уйлап ҡуям. Көтөп ултырабыҙ инде шунда ҡыҙыҡ мәлләрҙе. Ҡасан Рәлиә бөгөн нимә була икән тип шулай мин 10 миллион булған яҙыусыларға подписаны бит инде. Кемдекелер әҙерәк әле. Шул үҫешә барғанын ҡарайбыҙ. Был нимәгә барып сығыр икәне тип тә уйлайһың бит инде. Шуға ла ҡыҙыҡлы ысынлап та һинең блогыңды ҡарап барыуым. Һәм дә ысын күңелдән әйтһәк, тик көлөп кенә алыр өсөн түгел, ә менә үҙеңә берәй фәһем алыр өсөн инәм тип әйтһәм дә дөрөҫ булыр ул. Рәлиә, рәхмәт һеҙҙең килгәнегеҙгә, беҙгә ышанағанығыҙға һәм беҙҙең белән дә асыҡ булғанығыҙға рәхмәт. Эйе, ысынлап, Рәлиә, тағы ла бер ҙур рәхмәт һиңә. Беҙҙе һанға һуғып килеүең өсөн. Беҙ яңы ғына башлап торабыҙ бит инде. Беҙгә ул бер мәртәбә һинең килеүең. Физәлә, һин бер матур ысын фекергә барып сыҡтың әле ул. Мына беҙ башлап ҡына торабыҙ бит инде был проектта. Беҙҙең беренсе ҡунаҡ Рәлиә килде. Үҙенең ваҡытын алып, үҙенә берәй файҙа булһын тип тә инмәгән бит инде ул. Ә мына беҙгә ярҙам булараҡ кешеләргә үҙенең өлөшөн индерер өсөн килгән ҡунаҡ, шуға ла ысын күңелдән рәхмәт тағын бер тапҡыр әйткеһе килә. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт, шулай итеп мине хөрмәт итеп саҡырғанығыҙ өсөн. Мин бына шундай башҡорт теленә ҡағылған, башҡорт телен үҫтереү, популярлаштырыуға ҡағылған проекттарығыҙҙа үҙем ҡуш ҡуллап ҡатнашырға гел ризамын. Тағы берҙе саҡырһағыҙ, тағы ла килермен. Минең һөйләй торған нәмәләр әле күп әле тигән. Ярай, Алла бирһә. Күп һорау тиһәгеҙ ҙә ҡурҡытып, һорауҙар күп булған ла һиҙелмәне, ваҡыттың да үтеүе һиҙелмәне. Рәхмәт ҙур итеп, ҡыҙҙар. Һеҙгә уңыштар, Алла бирһә, был проектығыҙ һеҙҙең алға китһен. Рәхәтләнеп, башҡорт телендә аудиторияғыҙ тыңлаһындар. Бына шундай һеҙгә уңыштар, теләктәр теләп ҡалам. Амин, рәхмәт. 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 Хөрмәтле тыңлаусылар, ошо урында беҙ бөгөнгө эфирыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Тыңлауығыҙ өсөн рәхмәт. Ғәҙәттәгесә, әгәр һорауҙарығыҙ, комментарийҙар булһа, беҙҙең Инстаграмдағы пост аҫтында яҙыуығыҙҙы үтенәбеҙ. Әлегә һау булығыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.